Okay, please be seated. Okay, my dear friends, I have, okay, that, no. I shall sing one Manipuri song which is very common. You know Manipuri song, right? Okay, here we go. Okay, the song is very simple. Those who know the song, you can join with me, right? After this, we shall have one dance, okay? Okay. Very beautiful one. And there will be couple parade fashion show also, okay? Okay. Okay. Okay, the song, please join with me, come on. Masang yamna phajana, nungsi minao naktuna, eibu loubala khini, pāpki sangsara sina. Hello, hello, hello. Eigi punsi asina, Jisu amuk lakhine, Jisu amuk lakhine. Come on, let's go. Come on, put your hands up. Eigi punsi asina, Jisu amuk lakhine, mana amuk lakpada, mabu nani soidana, o eigi punsi asina. Masang yamna phajana, nungsi minao naktuna, masang yamna the executive, TCYF executive, to kindly come on the stage. Please give a big hand for them. Come on, come on, everyone. TCYF, Mister President, please bring your army. Come on. Here we go. Please, if possible, remove your shawl. After which I may need beautiful girls, at least 20 of them. Girls, wall. Okay, are you ready? Ready? Now, I request all the audience to kindly stand. Long live! Louder, long live! TCYF! Okay, here we go. Now, you have to watch carefully the choreographer, okay? Now, please tell the dance. Hello, hello. So, please listen. Our step will be very simple. First step will be only like this. Okay. The second step will be like this. And the third step will be like this. And then, in some part, we'll do like this. Okay? Those who don't dance, we shall call them out and they will have to dance alone. Are you ready? Okay, music, please. Once more, shall we do? Because it's quite cold. Once more for the last. Okay? Some of you are not bending. My dear friends, come on, bend down. No, it's for us. No? Let us enjoy. After all, this is our day. Right? Forget everything. Let's forget everything and let's enjoy. Once more, operator, please. Okay. Kindly be seated. Thank you so much. Do you enjoy? Now I need 20, at least 10 girls. Any volunteer, please come to the stage. Okay, according to the parish wise, let's see which parish is the best. Come on. Those girls who are there, you can come now. Okay, please, executive, can you please kindly send 10 girls? Kindly, kindly come, please, please, come, come. Okay, here we go. Keyboard, keyboard. Please increase the volume. Okay. From there. Yeah, I'll call, sit down, like, all of you. He will show you how to walk, okay, once, no? Ladies and gentlemen, we are going to have a fashion show. Are you all with me? Ni khai shem na, wo shem sa te tam si la. Wo shem sa wo pu shem tam si la. Okay. George, the choreographer, will show you how to walk, okay? Look at him, all of you. Us, whatever. Okay, all the steps should not be missed, okay? Here we go. One, two, three, go! You know, yes. Okay, 2-2. Now Miss Corona and Miss Wuhan. You play 2-2, okay. Yeah, George, you lead them once. Lead them 2-2, okay. Here we go. If they don't do it perfect, then we'll allow them, we'll ask them to do again, okay? Here we go, one, two, three, go! Come on! Next! Miss! The next we have Miss General Strike and Miss Hunger Strike. Come on. Here we go. One, two, three, go! Next. Now how many are remaining? Now 3-3, okay? 3-3. George, 3-3. Okay. Miss Brazil and Miss Japan and Miss Cameroon. Okay, here we go. Come on, clap your hands. Everyone. Miss Britain and Miss Mexico and Miss Thailand. Come on. Three of you, come on. Come on, here we go. Jump, jump, jump. Jump. That is too simple. That was too simple. Then now we have, last but not the least, we have Miss Vietnam and Miss Burmese. Are you ready? Ready, come on. Come on, clap your hands, everyone, come on. Louder. Hi. Come. Four of you. Ayo. Loire, loire. This two, you please show them. Choreographer, come on. One, two, three, go! Different step. Now last, the choreographer will lead, one by one you'll come, okay? As you come, you'll step down. Clear? Are you all with me? Okay, the choreographer, come on. Here we go. One, two, okay. One, two, three, go! Okay. One by one. Hi, hi, come on, shout. Hi, hi, hi. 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 Thank you so much. That was really good. You took your jacket, right? Okay, we shall listen a song now. Are you ready? I shall get ready with the song. In the meantime, Sir George will give some short speech. Kindly listen. Hello, hello, hello. Hello, hello. Once again, good evening, everybody. I can't hear you. Good evening, everybody. Once again, good evening. Thank you so much, TCYF, for inviting us. And then especially I thank Sir John also for calling me out and then making me whatever he wants me to do. It's okay. I got some talent as last time at Kasom Khullen we went, and then I saw some of my talent. After all, it's everybody is same here. So again, I want to show some of my talent. So looking at me, I'm just like Samuhong. So don't think me I'm going to jump here and there, round and round. Please don't think that. I'm going to talk. So, I will do some mimicry. Then, if you like it, please clap your hand. If you don't like it, please clap your hand, no problem. So, first of all, let us do Manipuri film. Let's do some Manipuri film. Hoi! Na tausi khino ha? Hoi! Ai thamoisida, ai thamoisida nang ngari chai haise. Ai khang. Ko, hoi! Nang taunu. Nang taunu ko. Hoi! Karino nangna haibirisibu? Ha? Karino nangna haibirisibu? Aina katungai ngari chai haise na khangmarao. Ha? Hoi! Nayāduda, nayāduda ngari paise, ai khang. Ko. Aise, phara phatasu kaikuni, kaiku, kaiku. I will do some dialogue, Buni dialogue. Not his voice, but his dialogue. Aina ikhang khanghuda thulakpasida nanggi thamoisida thoklak phāura. Numit adugi Chief Minister gi PRO Manglim. Manglimna Imphal West ta pao pisilak akhuni. Aduni thangnaba numita Chinese hand grenade ama khudul eina thambirambadu. Aigi thamoisida thoklak phāura. Okay. Have you ever seen Sholay? My favorite film that motivates me till today. For example, अरे ओ सांबा, कितनी इनाम रखी है सरकार हम पर, हैं? पूरे 50,000। इस गांव से 50-50 दूर, जब बच्चा रोता है तो माँ कहती है, माँ कहती है रोना मत। लेकिन इन तीनों हरामजादों ने गब्बर सिंह का नाम मिट्टी में मिलाई। इसकी सजा मिलेगी, इसकी सजा जरूर मिलेगी। जो डर गया, समझ लो वो मर गया। थू। At that same film, we see Dharmendra doing nothing, standing like this. Basanti, Basanti, इन कुत्ते के सामने भी मत नाचो। बसंती। Okay. Oggy. So we go for Oggy. ए भैया, तोड़ डालूंगा, तोड़ डालूंगा। अगर मेरा भाई को कुछ हुआ, तो तेरी जिंदगी बर्बाद होगी। आओ, ठके ठके, ठके ठके, आओ। मोटू पतलू। अरे समोसा खा लीजिए बाबा, ए, समोसा खा लीजिए। अगर तेरे को समोसा खा लिया तो जिंदगी में ताकत हो जाएंगे, समझा? समोसा खा ले, समोसा खा ले। Transformer. This is Optimus Prime. Welcome to the dark side. I am to destroy all this world. When we, actually, I used to travel outside of this one. So many people have heard. If you don't, if you already heard also, please pretend that you don't heard. So we used to travel by flight, or when we go outside, or we used to travel by train. So since I cannot speak much English or Hindi, I can only understand this train people says, not flight says. So when we reach this Guwahati, you know, Guwahati station, train station, there will be announcement, something like this. Ting tong. कृपया थोड़ी ध्यान दीजिए। Train number 150 Guwahati Trivandrum Express is coming shortly at platform number 1. യാത്രക്കാരൻ, train number 15058 Guwahati Trivandrum Express is coming shortly at platform number 1. യാത്രക്കാരൻ, Train number 12345, epata ummada patta. Train number Guwahati Trivandrum Express, korcha samay kainga chiti ure platform tili veru. I have so many Nepali friends. One of my Nepali friend came to me and he asked me, "Daju, noina taubarsi aisi khangdrene, kuri taubara aidi khangdreba." And I asked him, "What happened? Kari tauruba?" Nangkhoigi chingmigi kuri aisara chingmigi marriage party leiregu. Marriage party oiradi san hatle. Ha? Mi sire hairadi amuka san hatle. Aduga amuka nungaitaba leire amuka san hatle. Adu kuri haisara, adu san leitarkanda Nepali haluku. Okay, I will do one more mimicry. That is dog. I love dog. From my childhood, I'm always with dog. But generation change. Now I cannot stay with dog because dog always die. But it's not my problem. It's dog sickness. So, since I'm always friend with dog, whenever I go, I can talk with dogs. Do you believe me? So, if my dogs want some milk, okay, thank you so much. My dear youths, can you hear me? Okay, thanks to George. Now we shall listen a gospel song. Ready, no? It's not in English, it's my dialect. It's in my dialect, it's okay. A song has, these days, a song is international language. And as I said before in the morning, that we will surely invite you to our conference. Kindly be ready with a special number, cultural dance, and you can have your time, no problem, okay? Everyone. Okay, please put on the music. Last, na? I will not take much time. So, it's really cold here. Come on, everyone! It's not only the Baptist, even Catholic can sing. Do you all agree with me? Okay, louder. Music. Monitor khara leikhalo. You can wave your hands. Makaiva chuina lānge, kahin khusungin sazingtāye, sāinge, sāinge. Thisena lātto kahi, huhingna chukachang tai, kachang tai. Aman hin Hallelujah, tin sāzingtai, sāinge, sāinge. Ameilutna chu kachangtai, laopina chu kachangtai, ngailutin, ngailutin. Amanina eipitai, athishang inilatai. Amanina eipitai, athishang inilatai. Ngailut zāli. Pāngmi tengteng sābing, pumging tokthung sābing, atam athishim ngaicheng, leivānui tongzing sing. Pāngmi tengteng sābing, pumging tokthung sābing, atam athishim ngaicheng, leivānui tongzing sing. Pākaiva cheila, oi zingzing tange, sangeva cheila, kahin khusungin oi zinge. Pāngmi tengteng sābing, pumging tokthung sābing, atam athishim ngaicheng, leivānui tongzing sing. Pāngmi tengteng sābing, pumging tokthung sābing, atam athishim ngaicheng, leivānui tongzing sing. Hallelujah! Hallelujah! Come on, everyone. God is good. All the times. All the time. That's it. We'll present one more song since we'll be moving back from here. Please don't mind, okay? It's a 5 to 6 journey from here. Then it will be already midnight. Therefore, please do bear with us. I will present one more song, okay? After this, we still have some program, therefore, I don't want to delay your time. So, George, let's stand, everyone. Come on, everyone. Let's stand. Come on. Come on. Those at the back, are you all ready? Okay. Mobile chun choi to. Okay, be seated, please be seated. Oh. Okay, one more song. This is mainly for the Catholic youths, okay? It's mainly, you may not know the dialect, but still it is mainly for the youths, okay? Oh, you remember your Creator when you are? Do you remember, right? Okay, so we shall sing one more song. With that, we shall wind up. I shall wind up my program. Please don't mind. And I'm really struggling standing here, okay, my dear friends. Come on. Come on, clap your hands. Thank you so much, TCYF. Thank you for everything. May God be with you all. And as I said, we will meet on our conference. May God be with all the executive and all the TCYF. Praise the Lord! Now I hand over the mic to the moderator and the recording. Thank you so much. Yaruina ningyāng khungpong shoksāda, Mister Cho china, Mister Cho wui vang, akshida ringphā pāngphe miluishitsa. Mayarnaona maphelala ngalānao phekhaolu. Maramva, ara next kakāpa hi Mister Lender kakāliva ngalānao kuikhanu kunghaora. Okay. Thank you so much to Brother John Guite and Brother George for the live representation. Your presence really filled the vacuum that wasn't filled during the daytime celebration. And once again, I wish you a very happy, safe journey, and I wish that there are two George and John among us in the TCYF. So once again, thank you so much. And now I give time to TCYF President for presentation. Hello, hello, hello. Without wasting much time, I would give a short word of thanks on behalf of the Tangkhul Catholic Youth Federation. Sir John Guite, many of you know, he is also one of the winner of National Catholic Youth Solo Hunt 2012, if I'm not mistaken. Let us give a big hand for him. Sir John Guite, thank you so much for the beautiful and the lively entertainment that you have given to the TCYF. May you always go ahead glorifying the Lord with your beautiful voice, and may He give you the grace that you always needed. Thank you so much. As a token of love and gratitude from the TCYF, Sir John, I request you to come on the stage. We would like to hand over you a small token. I request our Vice President to come on the stage and hand over the present. Thank you so much. Yes. Very nice. It was very good. George, thank you so much for your lively dances and accents. We will really miss you tonight. And also your dancers that you have come along from Sisipur. Thank you all so much for all the beautiful and lively steps that you have shown to the TCYF. May the good Lord continue blessing you, and may you glorify His name here on earth. I call Mister George to come on stage and receive our small presentation. Please. Thank you so much. Now I would introduce you today, Lender Kamsom. Let me just give you one of his greatest achievement that he has made in 2020. Okay, he is also the first runners-up of 2020 Manipur Talent Mega Show. Let us give a big hand. As a token of a love and appreciation, I also call Lender Kamsom to come on the stage and receive our small presentation. Vice President. Thank you so much. I also call Mr. Pritam, who have come along with Leander Kamsom, to come on the stage and receive our small presentation. Mr. Pritam. Thank you all. Thank you so much. Now I hand over the stage to Leander Kamsom. Hello. Hello, everyone. Are you guys enjoying tonight? Do you want me to speak English or Manipuri or Tangkhul? Tangkhul? Okay, okay, okay. Iva Tangkhul kateokha theiyo. Nathumna iwui welcome sāchi, mai, iwui chumra. Iwui welcome sākaji, i katonga ringphānai. Thank you so much. So first song iwui mingna When You Say Nothing at All. Ronan Keating. Sangram sāsa yo. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as they may, they can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. me, then you'll never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Are you guys enjoying? Everyone, put your hands up in the air. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. Tangkhul laa va last li sāke yo. The name of the song is called Tamna Tamna. Chatlage aidi lamda nanggi nafamdagi, nangbu amuk khanna uba phangdanaba. Chatlage aidi kanasu khangdra mafam amada, nangbu amuk khanna ningshingba ngamdanaba. Tamna, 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 tamna nanggi nafamdagi. Tamna, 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 tamna nanggi nafamdagi. Tamna, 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 tamna nanggi nafamdagi. Leina patpagumna nanggi nungshi wakhalda wahale, wahale. Kaoba ngamdraba wari kayāna meichak pirare, meichak pirare. Olakhini khangi nanggi nungshiba sāva natauduna, meichak pirakhini aigi thamoisida tattana. Olakhini khangi nanggi nungshiba sāva natauduna, meichak pirakhini aigi thamoisida tattana duna. Tamna, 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 tamna nanggi nafamdagi. Tamna, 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 tamna nanggi nafamdagi. Tamna, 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 tamna nanggi nafamdagi. Thank you so much. Thank you. Nathumva, oh, sāji. Laa va masā, khikhalei ji. I'll sing one English song now. Koina Phaibi Chikla chi next li sāki yo. Right here waiting. Richard, yeah, that one. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. you, thank you so much. Hello. What song do you want me to sing next? Koina pai bi check la. Sing along with me, okay? Leader, how is the monitor? Ah, it's fine. Yeah. It's audible. Tamhaora nanggi wakhalda langtanei. Chamlabi nanggi nataona ngaohalle. Phongdokpa ngamda chakna yangjaba, haplari ihul thamoi nungda. Phongdokpa ngamda mityengna phamdei, ikaiba nangba wari kayani. Koina paibi cheklai, khao langlabada ningshingbiraku. Karigumba thajaba mangla nungshibada paodambiraku. Noibu ngaijaramge, maikei yangjaramge. Nangbu khanjaba lamlanba aidi, uramgadara lairembi nangna. Nanggi nungshibana thallaba thamoi, khanglamgadara pamubi nangna. Koina paibi cheklai, khao langlabada ningshingbiraku. Karigumba thajaba mangla nungshibada paodambiraku. Nangbu ngaijaramge, maikei yangjaramge. Are you guys enjoying the song? Sing as loud as you can, okay? Come on, all together. Nangbu khanjaba lamlanba aidi, uramgadara lairembi nangna. Nanggi nungshibana thallaba thamoi, khanglamgadara pamubi nangna. Koina paibi cheklai, khao langlabada ningshingbiraku. Karigumba thajaba mangla nungshibada paodambiraku. Nangbu ngaijaramge, maikei yangjaramge. Thank you, thank you so much. Next song is all for you. Next song is called Wonderful Tonight. Eric Clapton, Wonderful Tonight. Tangkhul laa chiva last li sāke. Saipamlo, saipamlo. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, "Do I look alright?" And I say, "Yes, you look wonderful tonight." We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, "Do you feel alright?" And I say, "Yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you." You guys are all looking wonderful tonight. I'm falling for you all. It's time to go home now, and I've got an aching head. So I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, "My darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight." Thank you, thank you so much. Finally, finally. Tangkhul laa sāga. Hello, hello. It's getting very cold. Phākhamei chiva imang masāpaimara. Hi laawui mingna khikhala. Iram Kayāngli. This will be my last song for tonight. It's very cold here, my voice is shaking. I mean, my voice is shaking. I don't have two voices. Sangam sāsa yo. Leikashi ram kayāngli, हो जा, richanglāko. Maphaningu do khararchan, chānsam kahai iniwui changlāhon, leishatkha thuikahaiva. Come on, everybody. Oh, kachāng horlu, horlu. Ngashan yangkha iram kayāngli theilākra ini pheichong. O iningli ei khangahā atam kachi machingrira. Wayung yuva kachikathā apamli zatsani do imirin yongkazat, o ining hi. Come on, come on. O kachāng horlu, horlu. Ngashan yangkha iram kayāngli theilākra ini pheichong. O kachāng horlu, horlu. Ngashan yangkha iram kayāngli theilākra ini pheichong. O kachāng horlu, horlu. Ngashan yangkha iram kayāngli theilākra ini pheichong. Theilākra ini pheichong. Thank you so much. Thank you, everyone. Yarui mamathākhala. Leaderbu uraga ꯑꯩꯈꯣꯏ DCYF ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. There is a saying, "Music can heal the wounds which medicine cannot touch." After listening the beautiful songs of Linter, our DCYF, especially ladies, wounds have healed. Once again, thank you so much, Linter, for your wonderful songs that you have entertained us. Arui mangāli sāngai khani chi rehearsal lei. Ara main artist bing chi ishi welcome sāmamānhaosei. Chieina, aya cham kapharānao, zingkum kathumnao akhana arui perform sākida leilei. Miss Ranier CS from Hungpung. Chieina, ali welcome kasā sāda yaruina ringkaphā eina pāng kaphena welcome sākhuisa. Awui laa hi kupngashida Mister Winner Shongva, nana ready sāmisālu. Are your eyes that you part with and crying forever, forever. And the sky, and the sky don't mean nothing to you. Never, never. Talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? If I stand all alone, will the shadows hide your colors on my heart? Blue are the tears, black for the night. Is the stars in the sky don't mean nothing to you? It's just a mirror. Yarui saikorana Raniwui vang pāng panglāk eina kashi kaphā mise. Ranili ningkashi kachungkha mida leiya, nana ithumli nawui kharao khamathā eina mathālāk eina entertain sāmikahai chiwui vang. Ara ithumna winner shongvāwui eina laa akha nganāluishitse. Winner na hiva karālaga atam rākhuimiranu. Hi kuphailaga Worthing Dalunao, nana ready kha sāmihaisālu. Check. Ringphālāk lei. Aruina sāki jila hi Fire on the Mountain. Yanglu kaphungli. Ai, sānao jini. Arui i sāki jila hi iwui original akhanei, release masārangai. Release sāki ji maningmana, laa sānao lam maningmana, kha ina, thāda time pass eina kapi khanganao laanei. Nathumwui ramli meisum zangkhangarok hi mangavā fudo. Ishi Tangkhul ram ngalei kachungkhali meisum maleiluimana ara. Khiwuivang eina maleithu? Ramramli ngashan khayang tharan, aruihonwui khanuithotbing ngalānaobing hi meisum khikhala mathangkhamei kachungkha khalei theiwo. Khiwuivang khala jiakha zingkum makapharang kafa thuikahai chungmei jila. Mamashung khalei. Mashungaiwo je. Nganuina mafathuilu, yaron ngalā atam hi shivāmei. Meisum zangkhuingarok fasei. Leishat khararchan sākhuingarok fasei. Ina chieina chi meisum zangngarok fasei, chiwui laa akha kapinei. Guitar hi arui cham pek eina khuishok sāda flat zatngarao chi. Kateowa just sākha yaruina kapyomilu. Thuikahai atamli iram yaron ngalā khararchan shāya. Meisumli leishat khararchan sāngarum. Achila iram nganuinaobing meisum shimli khararchan masākhuila zathuiser hao. Leikashi khalei makhaleila kahāngmilu. Nawui manarim kahai azakmaili thumhaida khalei kathuka wuklungwui leishat khararchan china ili pāngasā. Nana aja shim kapangwui ningrin khalei khikha katotu. Thangaya kazingramli ngashan ngada kaphaning ungshung maraolākli. Ngasotnaobing mirinli ringkaphā kathei haola. Leikashi kha Tuku wuklungwui leishat khararchan china ili pāngasa. Ithum yaron ngalā sāki kaji achimang. Ithumwui zatkhanā athishurda aja shimpan haiakha mirin peida preiva kaharna sāhao. Leikashi khalei makhaleila kahāngmilu. Nawui manarim kahai azakmaili thumhaida khalei. Kathuka wuklungwui leishat khararchan china ili pāngasa. Kathuka wuklungwui leishat khararchan china ili pāngasa. Thank you. Yarui kateowa warm up sāhaosei. Winner, winner, winner. Oh, yes. Winner, winner. Chichāre, chichāre. Ningshi kachangkhat kahaina khiwuivangli jiakha va. Athang i jubilation zangra da shang hili. Ishi youth va shari tākahaina chungmeida theiya. Chieina ishi mayarnaobing ara meisumla zangphok nimla yang. Chithākha va next conference li va shari tākhui zathai sāra. Lannuinao chungmeida ranu next conference li va chieina arui Miss Oting jinai ko. Oting Dalunnao. Ali welcome kasā ngasoda. Chi laa sā chi nganā khuilaga shanaobing kapialu. Mayarnaobing aya wuk kapurva shu dance yangura. Chieina Mister Oting na laa sākup ngashida Miss Agnes, Miss Agnes na ready sāmisālu, aya thāda haidong kachu kachu meida khangkar ka wuk punlaga sāmilu da. Hello, hello. Hello. Leikashi kakai mazangleile. Kai, leikashi kailaga chotham kaila kasāsei. Music, please. Iwui compose laanei. Hello, hello. Maphaningsā hikathā kachot samphangrada, karmui kahai leisha khipāli phenura. Kapi kahai leishat malaishaprala. Ini samkaphang hi ina yon kahaila. Atam chiwui leikashi chi ningai kashi mavai. Khikhana mahaprarki kaji thāda. Leikashi kakashung ringkaphā theikhui. Ning wuklung mida leikashi hi ya kachotla dei. leikshi kahai mazangmeida. Mirin leishat phātop chili ma okthui khangai. Chapda ningchotda i yaronnao makasho. Ima theisā leishat tokap hiwui kacho. Ara ishap haoka leikashi kaho chi. Mirin leishat shongzang ngatei hao. Akai masāmi mada. Kacho chara nashākhi sai. Ningchochonda hanung kapai maning. Wuklung khamasai kaphaning kakai. Mingpho samphangda okthuihaira. Thank you. Leikashi kai sālala ningteo khavai maleimana. Ishi DCYF li yaron ngalā hiyākha leida khalei hi aremala kathar phākhuiserlaga hanungki kachina. Ningshilāk haira, Mister Wartingli, nana leikashi kakaiwui laa mathālāk eina sāmikahai chiwui vang. Ara ithumna Agnes, Saint Andrew Church wui eina dance akha yangngarumsa. Agnes na atam khuimiranu. Agnes kupkharihaoda Shinle Yarui, Good Shepherd Church Kasomwui eina ready kasāmihaisālu. Yaruila kazipla sikailei chieina perform sāra da khaleibingla ngaranbing eina khalei sālu. Chieina Miss Agnes la khavao koni shatleikha atam mashimānkhavai arui stage li kālaga sāki kaji kha sāmilu kaji hi saklāk eina kapona. Miss Agnes na ready sāmahungda leilaga, Mister Shinle Yaruiwui eina laa akha nganā sāsa, ana atam kakhuimiranu. Ajava ngalānaowui zimiksho lāka, yaronao mangna sālei. Chieina ishi ngalānaobing hili kapai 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 kholu. Chieina katang sāda yaronaobing vang ngalā khamathāva akhana laa sāra da leilei. Chieina Sothingla Chacho, nanala ready sāmisālu. Ishiwui hi siknaida phasā lumkhavai dance sāra jire, chieina Shinlena dance sāmira. Mister Shinli, ningshilāk haira, Kongjai tui eina laa sāmikahai, dance sāmikahai vang. Awui chi Tangkhul eina khalatta kha bag phunglaga dance kasā china. Ningshilāk haira. Arui ithumna Miss Sothingla, Miss Sothingla li welcome sāluishitsa. Agnes na ready sāhaiakha, ana stage khuimipaira, ana ready masāakha Sotingla Chajo. Nani three paper yangkakha kasā katang haosa ara. Miss Agnes. Khavao khon ni shāleiakha, nana stage khuimipaira, maningakha yarui Singthan Nganaoli. Ara yaruila lungthur eina kapipai khavai katanga sāda dance sākayang mishitsa. Ayao dance champion da chipashi yangkhuilāk haosa. Chieina, Yaomipem, Yaomipem, stage hi nawuina. Nganuk kapai kangluklaga yaruilila khalung sāhaolu. Hina ishiwui khangachanga program sāhaora. Chiwui thili vote of thanks hi TCYF pashina khuikāra. Chieina closing prayer hi Vincent MS Holy Cross Lungreiphungwui Catechist na katanga seihā hi ana sāmira. Chieina yarui Phuphu Yangyang machila kakup eina tangda pamlaga ringphālāk eina thansa. Cho, kalāk arko yarui kaphaning. There is no as such word of thanks. After this, just let them pray. Kathā yarui, malumsangni khalei. Miss Yaomipem da sikchang chi lungkachāng on kasā vak ningshinaira. Chieina kames kashi pashi ningchāng kha ali kanek kasā misolu. Chieina ngasoda, makupai thura shui, thāda dance sāphazi chieina Miss Agnes, Miss Agnes, nana nawui atam hi khuimilu. Malai khainei, malai khainei. Aming chi yanglaga shepshi aming sāthuida dance sāni kajinei. Laa sāki kajinei. Well, I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I will always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah. Ooh, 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 ooh. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Yeah, when you look at me and the whole world fades, I will always remember us this way. Thank you. Ningshilāk haira Miss Agnes li, nana ithumli laa khamathā kachikat mikahaiwui vang. Ara ithumna ngayā pongda pamngai sālala, kasikpana achiva hina tangsāhaosa, akhama ngarai kachā atamli lumlao khamei program chi singkaluishitnaosa. Achiwui ngayāwui program li sharuk khuimikahai nathum saikorali ningkashi kachungkha midalei. Ara ithumna program hi ngachangsang khavai, Ojā Vincent, NS Holy Cross, Luireiphung, ana kakupwui seihā kha rāsāmiranu. Ngayā lungshilao kupsang khavai seihā sāhaosa tu. Cross wui khudam, Avā, Naomayara kala Manglā Tharawui mingli. Amen. Kharing kathara kazing eina okthui kasā Akhava, nawui naongarābingna nana mikahai zimiksho chi shichinda, ithumwui sākhangai apong kachungkha ngarumkahai chiwui vang nali ningshida masot chikatli. Nawui kathar thāda tharkhavai makashungra sālala, ithumwui kathem, ithumwui ngarumsak chieina sākahai chili, Proho nana mayāda sākahaina da khuiya. Nawui ningkachāng horzakta masāmira sālala, Proho kapheomilu. Maphaning kasā, masākathuk leisālala, ngasotnaowui kakatom eina mapung phāngasak kahai, ungshung ngasak kahai chiwui vang Proho nali masotmidalei. He kazingramli khalei Avā, mikumo akha chi akhamang eina maringphāngarumrarmana. Mi kachungkhawui khangachon khuilaga ringkhangarumwui ringkaphā lei. Yaruili maringngarum katheiwui kasak kachungkha lei. Akha eina akha ringphārumki kaji mahutli, ningai sāngarokta, ngateihāng eina okthuingarumkahai mirinli kachungkha lei. China ithumbingli maringphāngasakrarmana. Aja ngashunwui eina arui ngazin rāshungda, mi akhawui khangachon, akhawui mathān khangasakwui vang eina ringphāngarumkahai program chi machukvālaga, he Avā, ithum akha eina akha phaningyon ngarokki kaji mahutliva, katom ngaroklaga, kasatsang ngaroklaga, ringkhangarum hili malāngmana kaji hi arui ngazin ithum mi kachivali phaningkhui ngasakmilu da Proho nawui mingli seihā sāli. Yaron ngalāwui zingkum 61wui Jubilee hili rāra rāra da ngarānlaga marārala shimli pamthuikahai kachungkha leida leira. Hili rāzangkahai mi kachungkhana iya marāmara, i pheisāli kasak leihaowa, shanvai chonvaili kasak leihaowa, marāmara da matuisālala, rākhavai leihaoda, rāphalungra kaji leihaoda, rākhangarumbingna, i āvo, i hili rāzangkahai, iwui ringkaphā, iwui khamahai, i kachungkha theikhui. Hili marāla shimli pamsāni jiakha, Prohowui sokhamila masamphangmara, sacrament la masamphangmara, theikakhuila maleimara, i āvo ili khipāna kasak mida hili rākahai khala. Iwui kula khamahai da hanungkahai yaron ngalā kachungkha zangsakmilu da, ishāvā nali seihā sāli. Ina rātheikhuihaoda iwui shimkhurli, izarva ivānaobingli ina sāchitheiki kachi kachungkha leiya. Yaronnao kasāda, ngalānao kasāda, ishāva ishāvāli ina sāchitheiki kachi kachungkha leihaira kachiwui theikakhui leilaga shimli hankhaung, yaron ngalā chungmeida zangsakmilu da ishāvā nali seihā kasāna. He Proho Avā, apam katāvawui eina ithumwui apamli rāngarummida, ringphāngarumlaga athumwui ram ungshung khavai da zatda khalei ivānao shongzang khuida khalei kachungkha leili. Proho athumbingli phaningungmilu, athumbingli makarmilu da chivangla seihā kasāna. Kathara Proho Varivara, akhama zimiksho chila ithumwui ning eina vāvāshunghaira. Akhama zimikshola zimiksho kahor hithāda samphangra. Hithāda ringphāphara da ithum phaningda lei. Kha atam pung chi marāranglaga ithumli shaikhutki kaji, hapkhakloki kaji khi apong leikhala kaji ithum matheirarmana. Ngayā hi Prohowui sokhami manga eina chingri vāri ngasāmkhuilaga akhama ngathor, nawui ringkhalui zimiksho chi mi kachivana khamor eina masot chikat chap khavai, ngayā kho atam kashi kachi mi kachivali kathipetli kharinga manglā eina ngayurmilu da, narao khangazanna ina ithum katongawui kazip hi ngathanpai khavai, nawui mingli seihā sāda lei. Ishāvā iwui morei mayangmila, mi katongawui kaphā ngayā sāngasakmilu. Nava mashimānmada kharinga kala khamungana. Tharmeikap kaja Jishuwui malung ithumli khalmashanmilu. Avā, Naomayara kala Manglā Kathara mingli. Amen. Ningshilāk haira ojāli. DCYF members saikora mangphāmeisersa.